Saludi, si 'ollu ligi su contixeddu intitolau Su coipira e sa frumiga. In s'istadi u coipira cantàt asuba de u fiu de erba, mentras asuta una frumiga fiat bocendisì de traballu po fai is provistas po s'ierru. Dogna tanti su coipira domandàt a sa frumiga, Ma poita traballas totu dì? Abarra cun mei a sa friscura e cantaus ua cantzoni impari. Ma sa frumiga, sighendi a traballai mota de basca, naràt, Depu incungiai is provistas po s'ierru, ca candu sa nii coberrit sa terra no ddoi at prus cosa 'e papai. Su coipira no nci arrannesciat pròpiu a cumprendi sa frumiga. De su restu s'istadi fiat ancora longa e de tempus po ponni a parti is provistas ndi ddoi iat ancora meda. Diaici canta canta s'istadi acabbat. Lompit s'atòngiu e no ddoi iat prus fruta e su coipira campat papendi cancu fiu de erba giai ingroghiu e cancua folla sicada. Ma acabbat s'atòngiu puru e lompit s'ierru e sa nì coberrit totu sa terra. No fiat abarrau prus nudda po si preni su stògumu. Su coipira tzacàt is dentis de su frius e teniat unu fami de si morri. Ua dì, caminendi asuta de sa nì, lompit in d'una domixedda pitica, càstiat de una ventana e bidit sa frumiga chi fiat in su callenti papendusì su chi iat allogau in s'istadi. Tèteru de su frius, su coipira tocat a sa poti. Chi est tochendi? Seu su coipira, seu morendimì de frius e no tèngiu prus nudda de papai. Ah, gei m'arragordu de tui, cust'istadi candu deu fia traballendi, tui ita fiasta fadendi, cantà? Fiasta cantendi, arrespundit sa frumiga. E intzaras immoi badda. A pustis serrat sa genna e lassat in su frius, morendisì de fàmini, su coipira. Chi nudda fait, nudda otenit.